ngatete nga ontesire sana. But she died cursing my brothers. Okay. Even my dad died cursing them. Kubaragiriria. No, never watege kundi kirara kana koba keningima. Abako ba supporti nyasa oliole moyo mbegete koba moyo. The most assured that they quantity their lives. Saying to my parents, o mama kwetu kuragiriri. Ngakiabaragiriri. Agateba na biranteze to musombo nyasaye Mikaeli ekiara ngongura rengi baka chibesa chiria riri Chicago ndete tu sana. Ndete sana masambata ngazire world news. So anona angameta kana kurega tengurichiana. Eri karaba gusungo mutego ra gusungo bagoite gose bagusaba. Bakongita. Ndibaki tune chintura ngakwa. Ekana sungu ngoitu. Chingori chiricha butoka na gonze. Nari na chagete gusambiririwe mihore bikiririko. Njiterire komuneri gaba kari gatigare kero wakwe kiboko. Omusiarere korigu noyo timira gasamuna bwato porto bongana. Kagusinyine kiboko limo kabere gatatu ekwende ketamba ikikio monyo kenga ngini kesi yego kona che kiboko yego kona che kyane ekenga opukona chakere echumbi ne rodi yogo. Murigiririo ito nkotaitu gukwania ngambi uri andonsi asutubwatirite ase broadcast ito yatukwanirane gukwarigania ngaso imegere tunyari kwimanya mangi unyari kwetara mangi unyari kumanya manga yagendererete nabo igongo tebe ngoko genda gari nsemu ya Facebook genda gari nsemu ya YouTube nabo igongo nsemu chi mitandao yonsi otonyororo no TikTok no tore like our page share page ito like na share nabo igo utu watch yegero twa maguru mbiemo na singincho wanza kubatirana na into twagokire muno sana ngokwarigania nga enchungo turakwanira nembaka no ete gwake mbaka turakwana ekiagera amangana agenderete na amangi na amangana abantu mpabwate ushuda nebire goteba nga kiasi gitabu gikomanuka nga wali mushinda kwa neno la ushuda wao na kwa damu ya mwana kondoo kero kuigwa ushuda y'umuntu kurigirira wateba nga obi ndo kitarinje bweka mbwate emechano ndo kitarinje bweka narurako ngo abantu bali barusigwa seke bawo gisindani barusigwa sama kweli ga bakominjeri bunga pyo paita guchimuino utanyare basi leo nindi no Sumbo Nyasaye uri Pastor Michael na machukio yo chigotwerera amangi oyo no ushude moyo uyu ni ushuda ambaye inaishi kiagera ebinta eterete no na etokunyara kubietera bono ngukwarigania ngai karansa egerwigwire na bwibwatira amangi ime ye broadcast to yatukwanirane Sumbo Nyasaye. Yes. Nga kuwasa kwarumbiere. Mbiere Pastor Mary. Te wangu. Ambi anda somo nene. Amina. Onganjiri nanto merane round yende. Atindi korosa koba kiroria se na rule na ndase na ikire. Na singo chini metna sobobwi. Ushuda ya unkunga njebe ko manyene nkunga gachiri sana. Tege tote bya banta Marieta. Egere tuchake gukwanira na tuchake kugamba tuchake kugosoria turarase kanandi turarari uyu kurirariri. Ekiagera ushuda ya uni ya mariga ni ya goseka ni yokohoka ni yokumubaka Nyasaye. Amina. Karibu sana. Ekerongo chaka gwetambwa Marieta yeke bande nkoro ku Mikaeli Machuki tata ari koro kombongi tegine Marieta ande na yororera koro soma mangoro ku Machira chweya na oyore koro ku Machuki nkoro kware ngondi eki na sina iborere tuna setinga ekagera nkai Marieta rinde nikine mu biyom bantu bande mbabi manyeti kono mbwata Marieta atano sitane nikine wana Marieta 6 na ewan wa ekera nchako imawana mbulinga na nkorre kano mokeiga igo na korete miaka 60 kale 8 mwezi wa 8 kini wetera changa moto nja betirete ngakeye miaka 5 ni bere kebande gekulidinga mbwate 53 years kitari kitina wana rigete tarehe 8 mwezi wa 8 na ibore tu saa 8 tarehe 8 mwezi wa 8 Jumapili 1965 tanda se ngane ibore tuwe ntebe nga mama aringe toto hovan ekera tata nyume to mokungu akagenda no mwana yomo
kama konyoma mama akanyoma 55 mukungu mutangani bakatigana 1957 akamaya konyoma mama the same year 1957 ore toto ovan Bible bonsi bakwete na mama gwetira soko be ovan kamati ayo mwana muromo wawe nyombe na nesingi nchomu abo mama yenge nyombe nke aturunganite akayumotwe mama mino kiongotira mae okay agaturungana kurubori asa tire bagatebanga yani nakinite nganyora ebitanda byara korosi biesike birbia komuga komuchikoniga so koro ibrete ta mama igakinetie familia nene ntangane igatwara abantu bakanyoma koje konyoma ibrete mama nekere familia ere nene kabisa so igo koro kumajira kanyonyomire kanyotwara abana akaroba abo ibrete mama anyometwe so awa ibori bale bagakoma peme kero mwabo mama barabake kore komarorengi kamati yaye naki nankamorora kamutiga na rika tunungana kayimotwe so goja wikire kiwango kiuko imunanga chako stand story na manyinga itinderi mama na yeto motu in that case agatware problem asa akili so bekera kina bakineta sidie kinekera tako sigano gocha sem tata mwaka 1957 bakaba 2 years bakamanya mwese koma nino chitaka sita na tete family igo turena usimaga mamu mino gwakwa ne edukimeka yichinde igo mamu mino chindeli chichoko yinje arenge so ga yete so kurmaga kurmawati maetinge nganja rengo kine gocha kero ero manyane gocha minto bono ntiyete batatu ke tuyete batatu ngoi katora so mama kanyoma 57 akanyoma no 59 yes aka 4 years akamanyoli si tankuru magana acha gatoreka ibolo tu 63 lakini arbeta acheta kama kake yo mwaka kementro yo sinja chete wa mapema kaiburo 63 kama ko 65 ona sekino kia masongo ngia bwate mesingi sinja bagambi barengare ndiaro kande ke bwato oboroso bubuibi mondare ko ibiro egento osinjukanda bakakigatie se echibi arenge kosiko chikiogoro so eground egerie gakpa obuibi bororo bwichombe ni bintu byo kubona ko nyumba no batule timbarenga batule abayoti barenga rakini mbabu gate pawo konyanga bayuti bakanu so ekerona iburetu ena irete miezi 6 kera mama ruete sobo karo mwezi die ogo itaga tende bakagenda mama tata na rajinji zikanza nyingi sana ikiambe kire seina berengo ete zikanza nyingi kinindo chobo babeiro mwako so tata na rajinji tikoro BAD akanda CDX salvation niame kando bo Islam rabata military police Kenya aja kora Catholic so mamera karwesi dia aja so Catholic na singi dia kabaga ko nyutumbato ni chisigara na maru kena iboru tu na kore de miezi 6 gatwara TB kamenyera TB koro miezi 6 kengwara kia miezi 6 baka miaka 8 mba manyite ngawa TB yago so mba manyite senjo nyagita nare ko na iritunga pimo kanyaka na TB kamenyera enga nare gukora miezi 3 nyagitari ngoja na koro mutinyomo baka miaka 8 ngatwaro mutuo monene gwetani mubiri ekege kagera na dikwenero ligira standard one excess engine ingakwara kubiko mutu okabakoiga kwa maonjuru kiras bigori byana bana bakana bakaso kiras kujiwe kana bwato mutu ikaikiana bwato mutu monene tete okwana warandwanera onde tete kukobe kireke ngai ko saburi 34:19 agate amanyino borongiri bati mechande mingi kolende nyasaye na motori guru asa royons tete atengi faida nerva nene ya mateso ayo montogo etera ago gotini bakobe kebeke kia nyasaye ekrana kinete ndo moke no motua monene na twalete ndwari anda nimbwate TB paka miaka 8 omongina naro le nyakondo kanga mbwato mutumuno bwe mori ebunda nkenyora ngo kwana nyasaye ya utongo mutasemero limia iyo na ate mongino ingana ne mori ebunda nyasaye onyetongete asama dara wana le kwirine sobo oromna merengane goteba 15 emonga kwene ko bwaro ko kendie ndamwemu ya megati mutu no gake mongino lia kaiboro mwana ore si bugete ndade de 4 singinju ni bara around asegete akaiboro mwana
Ole shapeless motu agata konsaba mwabira. Kimbwate resta. Ayo kabwena. Nje kabwena. Akarua. Mnabona na tuare shida na ko tuara magorare ko bimba. Tare bega number 10. But duru challenges tian konya ko bera soko okwenga to kongi. Bonongo beka baka number 6 lakini tatare. Number 7 ngo beka bia. So nkamenyera tiba kamiaka 8. Ekara mitibi era miaka 8. Endwari ande gaso. Na pressure. Pressure ekoro kwente mike gusi. Bona karongo ja gaso isukuru abande bakare 3 4 5 na ringo cha kawan. Lakini wana gatoka na assist ya manene buritu 1959 na temete kondiki. So kinyo cha se kirasi gatoka list maite kuri kabaka marietane. Bono ndaigete ese ekero mwiboria ari gutinda. Anyueta marua ari gochonya kora mangu mwana yakora kanacha kabo mwibi muneki ngoreki. Mamu minu gusita. Mama kera tindete. Onya ade mwana yacha kabo mwibi na bango na bere ngokwana botambenga tinguru njira so gokwana. Asoro mimi na sama ngana. Na omocha kana 219 atenga ekera nyasa atongire bitongo byonzi bi akabira ta so montoria dam arare muna kobiruka. So mama na chagete kondo ko mwibi. Kuromoke. Kindomoke. Miaka irengo bwatheria gukuruko. Miaka 5 6 7 ngoiba kwarengi. Nande narenge tare kurusikende yonzi nyataranga. So tinkwana tiaye nendo ndine ndagera. Njia kozeti ekarna igete sukuru katigare sukuru njira 1984 karawa onetio bolimo. Okay, na ruarete na kuruara tiga kina jokora CB 1982 ibana baganta ko 1979 akora 1982 kara ko 1982 ena ruete nyomba ndwarete mareri mwari mwakambangire kero konkanda ngakora 5 schools mo amatoke agachambwa ate 24 andi ngakora emeri mebere litukuri tangani twakora matukaberoka ngakora litukuri tangani emeri mebere eri akabere nkaruara tinjiti kogenda. Imagine mere meyibere nkanyora 24 points daikoro ku max. 24 points out of that 6. Ase 5 condition kurje division ngaba number 4. Wow. Ekero ya tigo ika division omok. Ande ngakora litukelimo. Mbari bare gotianira mama bakunyomoro batebanga ago totogeri ngana cha somi omwana tigatorore muna gochigo somia abaito bakoiba. So mama are kondo ko mwibi na be kino bagasatenga there is no way bara somi ababo bakoiba. But the majority bakwete mbayo tenonde. So ekerona dio kora division omok ande gakora one day ngaruara dia kabere tinjiti patonga score 24 points. Bone karongo tigwe prepare dio kora the exam. The national exam now CPE. Tali KCP ya jago jamaica 844. Ngakwomo yekena kubokasa nari ko sukuru na kiranze. Kaba marange mwalimu ale kondetre bitabo kana soma. Ingi ki ale ko gero wa. Nari ko sukuru na ruara. Ina tenga baro bare ka tenga tiatora sa ko somera. Ya rengo baro ki. So tinguru oboro ki bwa rengo. Logo tiane kwa ngope. So nkabanga nesukuru na kiranze mno kwendume lakini ko ikaka ndebuya. Nga decide ko soma butuko omwalimu class teacher we sawa tinga kinjiri kware go ikanga abana nyebaeta omurimo wege songo onye mako ba promoted je class kende mako ba promoted no rio asometie subject so wetero ko soma kwane sabu nige songo wali mara soma subject sato tu mo promoted baka agatiki 7 bono yo wetera se also kuboini bwana na bande yale konde bitabo kana cha kasomo lekoro kupito pita mari kana jitaka kwa so ngaikanga te batindi ko chigokora go ikaranza kosoma arrest is no use ko moibori tinkwana tiaye njira nga moyo nkerusi mwangaranga bana na matema tindi chigokora kora ndi chikurwarande iri ne rusiti mwangra bonta be kokora nga agora gwen nkarengeri nandingo cha kurwara ndiri tukori tangani okorengeri rikori ko kambe gatinjite okoro mukibogo bogo kora homework ngine kana tikanda matemo ngakora mbwa to bwa bana ndiri nchendwale mambi yetinjite korwara
ngakora matuka yebere but because of giving up ngazirichi point kuru 60 yani kuru 24 jikawacha 18 lakini bado still nkabwa barenge ezukuru gutekera first term baka third term kera bandi mari banyorete 9 points 8 points 11 points so nkarangirigwa St Stephen wane koro kuchara mugiugi ngodinga dari mama segete tata onio boremo ona nasome ndibaga nchenjiti mbasa kwenda St Stephen sina chorete bakangira riondonga second school ere Kiumbu riondonga sere so kin karor wa ekazeni ya tata kujeta ka na kwete oyo musubati mwabo sokoro yane akaigo mwana ori machira igaru eteborera gachakora matemu igaetete ni nusu point akabwate ng'ombe ya kaenana igokamwa amabere so that my father na my mother mbao ni borimu amabera yao nigwe ekero yanyarekana ng'ombe ibaegu matuko make bakanyoni aba bamura mwa tata mbao ne tiborimu mama nera gachago singatia ngana injente tengoni robari mande baonete so wali mobokao ni 1983 wakauni chibesa ni ngana chibesa 10,000 wali mobonga na kiwata wali almost 250 by 200 by 150 wali mobonene so ginkale sukuru mama gare kunywa marua anyonywa marua otinda iga manyirenga eboke mokombongi gatindete ai mutunye kurumaiga ngora ago ikanga na mwaji besa bwata okundura osiba masakara obe korosana obe besinda kanya konywera sinda kora banda marwa na tatena raga chao kabese kujibesa jiri chibese chiga ekara ni 10,000 yechiga ni obe ko mubuke yarwe ka basaba gira tatu mino ma tato jitwalete tekire mona mutura titine wiki batindete na rako ajibesa ningo kwa chete bono ekaba bono tininge mamo gatete tininge na mama gatete igo chibese chiga baonia mugondo plot yega nechi amaruoka bono ibao ningansomi lakini mama aliti kisingizio pakomo kulia chite wante ibadenga mama matebetiga chibesa tikoera kongo gusukirio bolimu akereo cha goikante itegwatera abana aba twenga murabane omokena akuite kabwate miaka 4 muri 1978 one tole batatu ego kanga karunga cha gwatero bolimu ntebe buyo nere wone tigu akanga gosoma abantu ndi sentine na bango fesi abane na batenga ki abane baratenga so na somete amasago pandirio sense so mdia masago ndio nonga wana chaka bate iba buguria statement ya my father ya my mother batebe na boli mai baone tigu nkaende ba karaira na gasima mumina ku gachachi besa rusani ngi igare konyo none chara kore kondo tige chiricho boli onyonywa maruo tinde chitikawa ichero to kaone tia matoke na makombe marangare kando bisoro sana kare mire sengi debi ndongo ibu yarenge bitayo bono kwa nyatenga nyomba ne tebu padiminto tebu niri kwa kwa nyara bakwera makombe orosano beko okendo nyara tayo tinga keji ne chikawa kwa nyara monta bodi tiero ni chikawa tato ndo bogori eroni wakana okura pandirio sense tarema mbogo ndari yako bisa makombe so mbale ba manyetenga Tito bokomba endo sonche mokombongi azango anyaro bokombe uri utagete akomora so in that case yada tanga inkare sukuru na te banga tata ga soka bezi kujibeza bakaba nitwenga bo form 1 ngo serigu chibese chema mu bino njano wantagete kumayanga kwani abantu kali chibese nuru sana bali kubisa mama nero narete kubisa abantu bali kubisa sana Teto kwa ngande. Tindiro mata ko bwati ngora. Era como bwat. O manyanga igabe kazigete. Akorobi kumbe tigo manyeri ene chibesa. Chibesa ga chari. Anda man tinga ke na manoti ya 100 na raringa manene. Era kina nkarole ngombe ko rusiringi 800. Na kina to kaonie ngondi ne manu siringi 90. Ninki nete nkarali batri ko 35 shillings. Bate to kwa gajera. Nowadays. So in that case, that what a problem nga poor parental responsibility. We mengwa mangana mbolinga e kaba mama akundi ne ndagera ndondo komwibi.
ne kinyoro nganyoro wibi mboro ngakasirika ngatengi ni state ngorunganda kubugatu aso wibi ntaibeti tigangiwe na nde ncharande yonkuiba mbugatu manyete na korete so nkaiba the vast time ngabeko remandi miezi 2 kinege kabwa ngikoibete getanga bikia opi nkaibe mesi ngatengeru tena bai bande batenga ki ando metenjara ne koriete toko tengeru ibe mesi asegete baka ninga indire ngikoibe mesi ngabwatu kintobe gedi yanga olobusa nando sono bora kina tete kubwatu okay ngabwatu nkaibu okay Yes, no, me. Oh, no, nanyama, yes. Oh, no, naro tete ko mbati ahora. Mamoro ya gandinga. Tanda te chikibe mezi nyarebe. Ine to kurusti yange kera mutinyiro murabuse. Nto wase ko buatu. Lakini akara to agenda kombeli agande. Oyo ale ko kwana. Igaro bagense mategerete. Atebi abamwabo na iguru mwana oli agotebewa. By that time kinyura banda bangemba manyetenga o mwana oli bombongi amangana agwetera na monyoro okorire kindi ekibe mwara kisha ko muitese nginto ina ne problem abantu mbabwate turi mesina jite korara aba murabande bakabwatu aba yuti bwate mwana oyo tari wanja kwae etabia baibuli nembe so bakantiga tingi timbwatirira isigo nara tige tunko tokanda ire sege kundi kya bana bane baraire na tigugabo Sing and job, I bono, Tabina Chichikor and Chirichinkong. So, I cannot go cote, one and even messy, naiba, Manina Kanjaranga Tamanga Nitigansi. A Kavegi speaking, a very demand, Miss Indeed, Miss Moda, and Miss Moda, and Miss Indeed. Gakore, I guess you were a Gagabosong. Kanakora Missy in Mama kandra kondoko muibi bad. Gacha kongai no mwana we mama tenga. Te nyara bandu bacha ko ndo nyarebe na ndi te chibe se chiane. Ndiko nyara kana bai be ngombe ngabatoka ngamatenji ngombe na nyakoiba. Iba no jakoira. Enyomba nere sie kirenda te mande mobune. So mwana wo mama te gato. Atate aba watu ngana baru bata tombako te tianda ngakuna rueta sama kweli. Aba ibitu yete na baru kweta ntati mbayo. Bande bakurete chichera, bande basambira, bande barasira. Na bange nde moyo kwenda tu mubaka Kristo Yesu. Bono kuiba kwa gutanga nimisi kuibite. Kuiba kwa no gutanga nibite misi. Ukabwatu. Ngabwatu. Ngakore ekesibo busonga. Kana kore metienyeneti was 1985. Mbugate 20 years. Kana kore metienyenene ngabwatu ikina ikoro nga house breaking and stealing. Nka oyo igo switcheti oyo moto switcheti tujikoiba akabwatu lakini isa agachaka muri police agankoni binsi ngaye singjona kwa ibete koyone agotebeti anjo itabe police na koti tuma koranga kito korusi in that time tata na abwate tu ate basende keraji kunga tata nere tata bugatiru Kera marange tata tare konda maraki nama itenga na ro switch mama. So ngeto kesa ncheko bugatu ngende murusi sekina. Oyo kwana tezenda akabwatu so tu arenga aba bandu tu abatu tu bane. Tata katanga na kobwatu first accused. Oyo kwana tezenda akabwatu. Oyo to switch ti akabwatu. Yo to switch ti akabwatu ku police. Ngoika kotini ngaika ngakani charge na wataka mubiraga ke ngatebi charge oyo tata bintu mbiru siri mwae oyo gakwana tasingo toka bono mborie kinanje beka nkaboria mabori kotini nkabuga abanyene lakini omuntu rigete tata emirimo ya mugondo tata mbona arwete emirimo ya serikali lakini achete gukora kuri ku mugondo Kirari gire mugondo gasi akori ase serikali akora the military police akora Kenya Army akora Kenya police ana againa goja kulimira abantu agakora goja kulimira abantu Yesu Kristo chila ana ne chimbe so meka ejinde oyo murigete mama gacha gatebi murigete nga omwana oyu ogenda otebe nga no muibi na abuyekina
So nkaboria abasikari amaswali nkaboria abanyana amaborio nkabwa tata oyo gatatu otwatigete nere gakuria tenga ki hakuna kujitetea yeye ya uziki na vitu niliiba nimesemekana kuiba bono gakabwato kwa kenda tugatiu na tata tukairu chemba kumbe oyo gokora koti ojiro tebiri chatinga oiro mugakori kando na gotebi ngikere barosirie diri na mama otebiri muna wachikurubu saidi so the second round gotoire chemba tata gakoburi ngaki omugakegere na moteti korunjiranga ki omugaka iri manyana abere numandi mistatu nkaruare wiki ngimathari kuri kende nati ne pondi yo montu bie kenyoro dochere ta mabera bono na le kurunka ko gambe kina tirani andu sete free bond asoko manyanga te problem tarinji na baibori tata gakobori ngateba munere agateba ngakena karokyo chaji omwana nayo gambire iga ataka gutokara bwango igaro mwibi ebinte ibi byabwate tunero ibite chachi akabwato mutu umugaka nabo kwanja koni umwano oyo kurwanire kina kurwanire bakabari bande bachire oyo ndo chire yomere taiga agabati kurtu police chachi tamanyite so akamadima akagendaka akamanya gonte ya no muguzi ya gakitari kwanja kwao akora kanoro mwana mongaini sana lakini mbu yo mwiburi yakoniri bona ngetingo nyara gukuigira na akonya no bwateri mochori ukoiba igongo gusibe metinyi 15 iboko bibiri abo igo okomacha gukuiba ogoko buna 15 months iboko ibere nowadays iboko mbio aso koiba metinyi 15 iboko ekabo kekemu lakini metinyi 30 ekanda concurrent yani ego chikoba divided evenus ne etere kanyo kana ngarano ngikurusu ne metinyi 5 da tokanga na kusumwe kisibo kemetinyi 10 tabera bosonga matuko makenka yuko diaga main ko diaga main na so kutegitire nene isasiri gotonga imesa 5 ke chiamugaso ekero kutere nene side etanti stadium ya bosonga nene ntambe boy ekerango ikagodiaga ngamakonya abantu basi bitu 1960 barechera bakanya 65 gabanya 1985 etera kanya abantu basi bitu kwabwate 17 years abantu babwate 40 years bamenyete chera kodiaga ne bwate eproki korugwichi barimo banda bange maite matare so nkabera miezi 2 kibalime chichi mu abantu bako bachibalime karaba ikirechera gose bono mbara kanyora ari barimo kurusobo bonde nara kanyora ababa kanyora ra kwani bali mungu bwatwero yes wono reito mondo neche tokene barimo kwarenge bakobe kume ekaro kobe kume eko kundwanga be barimo okoirwa se section yo chibishigurikiro obo barimo kobe kwa soko endera kwa mariogo okuhena ekinage ekagendra kwasibukero kende kose kwaja kusiburu baadaye akonya omuntu naro lechere bakabona gaso barimo up to 40 years so nganyare proki area chi barimo over 2000 nduwa the stage 1 okero wasire stage 1 baka 3 ujakara okebegro kera kaga ke bariri stage 1 ekoro stage 2 kere green stage 3 nero stage 4 okebegro kera kabulu meeting chakra 18 gojiru kwa beretera to bugata bako bekuru chiko ba blue chiko nga chitrasti kwa biro muyege ni weke iretera bakabona bo gutigururi bagawata na basibande meeting meke keri mai kandenga time yao so kurwechera kona tiki ya beire kabe meeting meke chere nene ngaba transfer diko chere nke yo kori message meeting meke nsibire siko diage chere nke igatoka toko na magondo kolema obo kombe muna wale tetu kambanya karatu obo kombe kibago kye nguri go chongo ma chikolema sabo ire chamire nebite omogondo emanya nkore nkora bioro bonyansi boli go kolema okonyone biboko
Lakini senja kona arabe ire nchara. Nga igete chingaki ndaite kwingata bakanku. Katoka marangi ngwafu idie ndagera. So ndagera iri yangenke. Njenda begete chinguru katoka nkole mamono. Ntangeni ochibosio. Ndari nyara gwitibo ko rais. Ngaruziwe chere yanke ya kibos. Ekeboke kegwa ukumi gwa bono gyo kukumiga nkwagia kwa. Ekikyo gwa kwa oganda wapi mpada usino wate pressure. Igaturu gwa kuwa. Duru wako. Lakini process nero. Nena bate pressure. Bago tibitisha tu bago etitu nga kwa pimiro. Ndirio sense mbali kwa serious. Ninga kiribo kibitatu kimbwate pressure. Ngaki keboke kigwa kwa kyaro metini megano toko ngaki ngaga kwa iboko biechera. Ekeboko giechera. Ngaki gwa kwa kwandaliwa. Ngamambine keboko gwa kwa gosenaki. Ngaki nero akaro nyanga onye ko sibire. De kwana cheta appeal tori gwa kwa iboko kerti maikantigo senga goikere obuyekina. So ekero jigo prepared your appeal ya sokirenga osugumege sibo. Arenge epambu. Epambu nere kebokoli. Epambu emoti. Taliro niri kendo neringa. Epambu ne moti. Kwende bale kobeka chinkole. Kerere ne tukabisi bwa tembo. Yenge mesiga. Lakini metambe. Epambu ekoli kuria nyara kabisa. Chinyara kabisa ya butoro. Ya manya kobekwa asa machimi. Ndoke tote beri batiri close. Ikorosi bya kabisa pros. Amajabe kumabwate chumbi. Aberiri. Yamanya kobero around 33 days. Tinga kichi. Yani akabisa bakayabe ngororo. Bona kero gotigwaku. Kwende baoneri akorosi buga muno musaraba ya. Usebune stand ile abantu bakunda kujikira mayigoro. Kwa makobe kugwasi bye side ne side. Te baonera okora mama mayigoro. Eri oruseti chianga chons. Kwamenya kubekirwe getamba kebekire imonyo ekera kubekwa emonyo ko okonya bari bande bakirwe agotenga kogo ikari okobeka maboka iwasi biru chipengo okora mama igo ko drugs to basa ko gasa chinyama kero wakwe keboko omosiare ko rigu noyo timira kasamu nabwato bori tobangana kagusinyine keboko limo kabere gatatu ekwende ketamba ekikio monyo kenga ngini kesi yego kona teke boko yego kona teke ane ekenga opukona chakere echumbi ne rodi yogo lakini waro tenga bwata ombi ndalia wako so nkaombi kegwa kugeko ona risasi kibi gwakwe a distance ya 20 meters okone jibastora chikoro za masasi so nkarire sintakwa ibo kubio mwiso bio montare wako once 24 tekorikira aba 24 tori wako so ngako ibo Kevin kagendra okiawe kireka mungiye ko wako 24 oyo orikire bio mwiso to chinje nari kire tu 3 na ke tu yons yo orikire 10 wako once orikire 20 wako once 24 wako once igabita to gwage tu once oyo wako gosen 24 omosiare mako waka sita yo nda wake sita na kire keboko omosiare waka ale wako 75 bob ako agwaka no 75 by 30 time ekera gwake 75 yebon eke magyuka by now wana jise ine 750 tora yana gochi maega machukio mi story ngwete na ngansu tora yana gochi experience kiao asecheri yiga muna waswa maitera benga sukuru ndio nse umwana wa form 1 akogenda for the first time onyora chia bantu wa form 3 go se form 2 ba moeso moni bamuti yale temegati 5 aye mbomono kiboro asechera bo bantu ko babale mono laisi asechera nga wacha koro mogeni ngaki echera ga iganko mono laisi kumole monorization era kero korengana ne kina wakora omonto koro ko kolete ndo koro ko rebi nebinde bya ko na jizi wanyama ere munago ikari ga basiare ba okana nanga uyu akorete ndo kirega gitagwana rete ogo chakero koiwe chinungu chimbonge kurwari gita nababungwa gose nabasi abasibu bago seti bari rumanda sogochi kero tarasibu ne kwarwete kagwanda gwasibiru kotini gokogenda gokorutunga oinere garura gikinangi amasinyete oigochiang abasibu bari basibire badiri nani boko bakubwatira kaboko engaki iyo amarangeti ora okare koba
Bose bano masikio minto ntagendete kumanya iguru y'esabari yao. Ekero bono kwarusi gubosongechera. Kwa iguri irunga bono ngwatebe tungo tiago ko irugo se ngwatebe tu ni transfer kwa yewa. Ngo vagoja. Information ngo chere mapema isigino. Okay. Abandu basimba gatakire ko gende transfer nande ngo tiaga mochi. So abasigari ngo chabale bamanyinga get ready. Nebo kunyarekana ngo gende ole transfer. Kwa bawea. Okay. Ne gendo ndete ko kwana na singati atengo mibiro no rengo moke. Njomo vero no moke no kose tikingo ite kwingo kegita. Gana reko ba fefa tina basigari basibari bande batenga. Ni mutoto musimuchezera apta muchini nini. Sasa tarikagabu turagenda ekero bono kwarusiwe chere yabusungu kwa irugutiaga. Ngimwachirite ngari yerandroba. Ngari Mariam enene. Ekero mwika gutiaga nkikiari ngase birengere bya ekero yita kiri koigurwa. Usi bono intime yane nkora narenge hando cie 5 iro sengincho. Oime bocha kere toba kongura sa baibori. Narenge ready minded hando cie 5 anda kene nzio ko bana makweri directio. Konyorana naro. Ngende nkwirima. Kusenso ke kindo mogima. Esengincho the problem was my own parents. Bono ndina narenge ready asa makweri. So kero twara goswa tugika kurega rime abasigari mbare bikundi bibere mbaroro abaraba manyite nyasaye bono kero kotini ona achagete koros gusa bari bagoche transfer kero musigari atenga ingia pandani kumatebia fande ninde tayari goswaime abasigari so korakana kwa woka ngo barasi bari abasigwa babaretu umusigari gukurira appearance yoka o manyanga nisigotoka gokorete sababu nere akere tokorete abange mbansomete sana bare gonte ibakankuminga nababani ekorakana mwano yere etabia baibulika bwateshita barange sana bonare gotebiho abandi bare bakorakana tayari bare ready minded kanya kunyakana taite gotama yani appearance ngorekanere ngoyo nabarasi gotama lakini njero ko move otari kunya kuriga rihande kuriga timu na magote binga mobwate ina okoboko babire gosoye garime umusigari agosomire kare omeirenga your life history it is just a responsibility ya Bible agera toso ete kwanya ro musigari chakre kwa approach ngakire koko so abo sekore kotini koso gutai twe choso irandrobe ko ira nyatari Mariam kwanya okobori yare o manyangikire ono konya ka go ikiari se gitatanga oyo mumwandro ni good man aya kero ikirigaria kono gwasoire gutiaga etera komira ni na masia mageni komira ni experience yekegeni kaire ne chere nene itenga buna ora irugese no nyengo chioteliga o chiese gusunya kugamba ne chere na indi nene gutiaga is a big prison ekaro igete gutiaga gaiga kwanyore tengo amegetie friends gusukanyora ng'abantu ambale friend ri abandi cheraga nkuiguture ng'abasacha nkunyuma bara basacha abandi nekene ayenkwanyore tunda kuburi kurinde buna kwaringa kamwana maite boni mwana bitakeire mono na ine buna kwachiroro mogeni naye bono bakiro liso lirigerete ayenkwomera ndende challenges cyo gutakwa n'abasacha abandi gusina maene abasacha bechi chera nkunyuma nabali kinki arenge chera lakini ki arenge kento yetekere very strict na se bare ko rama ngano homosexuality arenge very tight okonyoranga kero soime aso mondago chakra ko kor knago takiti ebo chaka ko chako bosani te bo yoko chakororu nganda ba chibese chiarwego chichikoni sama sigaro tenete chikoni kwanyore ndagire akiroro so kera ko lenterwiri nyinge kwanyoro chakre korangeri nganjugo jante trosi bosani o ja ko ndagera patinte ko nate iwe keronde rimande kere mandero mangana ndagera ko chakobe nyinge te yon kotino kandori oirane ko cha for 2 weeks rumande gati gatore na magasi nini rumande abantu nkolo kubale ndagera gose okole eri tera embeso bokima bokuruguro babise akabokima karabe ko karengene nkondi akabe kwesani ndi abekero korogoro bana goko borusio be ko boko oko esani yete ko be ko chi echebetebe yani tatebe chingeni chirabe chingeni chirabe ko sanete be ya machi sukuma jiko na chanjibe ka mache no suibiba
Ono tingi chiete temene kwa usibichinge ndi chiatigara. Inere korokwa chabe chabe. Kwa be koromo soli gasaine. Abantu birumane saine na nusu. Abasibire nsasa bakoragira. Sati so manya kwa guchinge ndi chire kepainti yamo. Kimo babo pese okoringami kabise ninkondi. So ekero yanyarekane togoika. Ko chakere mande ko chakabra tenga ndetogo musani. Na bangda ben kwa ndagera kotini na kwa. Na igo gane go chakera no mande. Bono ekekero kiekana tiko kigundwanga nkerime. Nkamanya changamoto ngwetera na baibori. Na ndenje na narete ndagera nke. Ekero batete go chaka kondangeringa tuchikoragramu. Na ringe tayari. Na ringe tayari big associate nabo. Na nasete mande chipipirin charengo. Ena algo to kande kona. I use it to isolate myself. De kando muamatone. Abuto beta na baro mande beking you na mnata beta ko vera na baro. Kala so me Bible. Ninjinga to Bible ko soma. So in those steps pakam na msibire chintunde chichionzi. Kwa ko nyambere te kona ime. Godiaga gaiga no megetie ni friends barabwo. Wono godiaga na jitenga nyanga mbaro bare kanisa. Je na jitenga chonye guru. Yabari kanisa. Na ababe kanisa abasigari mbaro. Abari gocha bacha kufundishe kanisa yetera. Ekerana chini gurubi. Paro none na bako nyo abandi mbaro bamnyata sa mangana homosexual kari kanisa. Kari kanisa ime. Kari kanisa yetera. Kari gurubi yiga kanisa. Ko baoro kibara bamanyanga. Oyokoro kuto oyokoro ko monitor ye room more. Ne rora meki ago switcheri bare bago tagete keko toka to tageti umanya ko genda na baria bare out in ebintu ebi homosexuality igo gaiga tutebe kwa mfano muna gaiga kudiaga konyoranga ababa bwate ekitabi cyo homosexual whatever bare kando baba tole gurwe yamo ndo bwate chiru muchie ko special case kero wa kozira magoso ke to ko be single room tebate bakanone cho kero koro kanu bwate kitabi chingi yo ko be room ya de bako ba even 108 bono bali bali to kabale te single room ko abantu batatu mune discipline ya imenainde ekoro kunga kuna chera ndani ya chera bona bako to kabale ni single room ko nyabale batatu so that eko babatata senjonga mwise kwa babere na morase kwa giri batatu mwise kwa na babere ko legi ntoyo oyo makwanga kama wase chiru mweju aba bari okonyo chinjere chichionde chia kwendagere no konyorago ago tumeko musigari o musigari chibesa motinte getobo mangana homosexuality noyo oborigere special place ina basibande bari batata giti goikaro yo gabo atu goiru obisi omanya goitu iboko obe kunande special room for discipline node ego okora akekwenda karo chako tete go koba infold okora ngeri gwendagera go koba tari koragera okwa igubaka yare kananga kwaragira ndagire nyingi gocha ko utakirbono tagote bungikere ogotigiro njagati bono njinga manya from the beginning ontare ko ngandagira raisigo nyebo igo ne ndagira abantu bali ndagira go takera ibono na ginera go takera manya wanjo basani numusacha wa ndi na bande bali barasibure marange ochageta agakora era okonyara ready amuna sibuga chaka koriyo ya mahetenga echera ari korwe mende oyo kunyomo yonde oyo koro otoko nyomire akoro ko mwana bwechera mini chikona njira nda mangana homosexuality node ana ukorara kwa banta abakuri okorare kwa nyaranga ikwanyoreta sense moida yokorara yokorare kwa ngo kungsana singindero umwe mokonyo bwata abantu le congested the point is mokorare rikere saidia ya moyo nya kwarare terikere aga kurmuino paka muino mubangaine di bagari gokea nguirure cho Shikoraro? Aso korara mondago jago sukio monoga agende cho akore cha nyumba na ndarwa bale bara ko bere choime so kera muraire momiga ine kwenda akera matete gonjoka botuko iwo muiso agago kunu onjoka noyo kuno yonde monjoka one time baka mwino yarenge megeka amona marangite ko urangite obamo but now is baka jimatres njiro ko urangite aiweka gosimu kwebisira ta orangeti aba mwana mo kwebisa abantu no 78 okay
Tiga tu na samara ange wanyanga na bora ange timba bwate faida singe njitro che efroy yakire rapcast okomigana kuria kama woka liberera ndiro pakiristima wala no tips burangeti oraire bali one e problem yangeneringa muno korara nze na ndo tari kuri ndagere saine abora nyoro ni arugete side so ni aruge natoko yara korara magongaro ayo korara side igahechera kutiagaga bagusimba arengo nkwanya nate bagusibande baro basibire abagusia bange sana barengi kibasibire abasibusie bakoba bange abagusie bakoba bange sana Kisumu bono mna kodia ke kibos tebuati koti around kibosi eretera busa koti teriande ebategemeta abasiba kuru bosongo abakuru nayo kuru mabe na kuru gusi so abantu abange bagotoka bari kodiaga na kibosi bari bagusibira bosonga kwanya bari transfer nitinga kindi bari bari kuru kirihoris abamanze kwanya basibire gusia bari transfer gari bona bara abange kibosi na kodiaga bari kwanya basibire bosongo pakairwa igaba gusina abange baro abange sana baro basibire binamba limbali mnakiri muntaga toka gata magoso ngese ekerwa so etoromba gukaribishe temuno bugusi wese alibono bugusi mboyo echera nijera ngoi kamole mwasa komanya nawe no mugusi kimonya kwa mbe story mwacha moi karanzamo mwateba ninjinge tugeta na akorete na basigana bakonyo bare kwanya kwana kirenga naso ete kanisa konyora ko vera musigale ko advising ale konyare kana ko kurwechera kale ko ndoli gini case kale kwa tebire ngange ndo kikiagerete kwa marangi nale ko kwana nje nango kwana iga sababu yagerete bantinga kwale konyare kana ndana bako ndonyora so komenya dini oja kutoka bandi bata tegetigo chikotigo boibi basigari mbaro bali batatori geti ebale gotoka ko ikaranzia gwatenga kwale gwanja liba gwachete gokora house breaking and stealing yo kwale kurwechero chondigi nkuturine bunduki nkoi bunduki ogenda okore robbery ko bwati utakweti ochechera nkorende zoko nyambare basibire nje babwate na basigari bali ba prison ende bali koro kwa basigari mate eba koro kwa Ministry of Home Affairs neri batirene tigo bunduki akego ese nginja basigare abasibare gutama so bagatirene kwa akego uniform bo bante kubika ne yego somia kitabichegenka so na bakoro kwa basigari ba prison bakoro kwa barimu bo kwegera kitabichegenka chimbuchegenka so bakago chibunduki aso kweta ese nginja basibare gutama bono kwa nyoro musigari yabakwenda ali gikundi kirero chenga kengere wiring ko iguri ngana nyasaye kwanyora na boko bere siguru musigari akokotenga kiyo chikomenya bari bategete kwegeri go babera na basigari oyo endagira yecherega nero ire special maybe to control moko gwa special meal aida moko gwa nyama gusengoko gusensu maybe once in a week or once in a month or in a year ikingero asechera chichera chininge okay mna bosonga ne chinde na manyite tinga kicha chumaine Alhamisi Jumamosi enyamanga nyenywere nako weke pisi yakemo nakamozolike keke chike yakemo enyameke pande tu bese karangire ebelire ekere ko yego chikoni pisi valire keme baka basibanya bali 1000 kere ko yego chikoni abasigari nko ndabaro banyu musolio toborea banyu babeka mate egara ko ke fiziki nyamo kagani takunire aye ano ko litwerie tange nyama na karate nero chinde chiro chin every evening but asipa na kibos achere na nenenke endagire ko chenjigu Jumatano Alhamisi na Jumapili ngoli bare kederi marago batambe saa 10 ndichera chinde maana ya tikeyo no bokima mugasona marago wapaka miake yons so ege ntogo nyage chenjiti ni nyama kwayo na ekerogo chakonyorote gete uranyorote gete kanyaste special meal ekero to ko bugate abantu o rose die usekuru seino chingene chiri chia konyora chiake no irukuru ase chebecheberi chia karange rukando na ndiche ikubia
kima buri obobese bwa koroge tuburo obobese kwere wana kwaroseri kuyo igo bakorosi kuburo obobese kimakusudi kimakusudi niyo chibando konya chinyinge njiri chibongire chinyeni chikorie gunjira konya chibwa to bororo koko tawre mosori no bororo buichire baka matimbo dibano chinyinge njira konya chibongire asenge njo chirita kere korugu abasigara konya bakire baroseri go n'abasibu bari batenenete jikoni arosi did bya ibwo basoka isiko gwako bare sajire kina konyo musigari abekire nyama no musibiri sagare chwara oyo no marebe musigari bandi banga bare obekurese enyama echwara obeka mutugo obeke kopio kera ko jueta ge itari ngoko rware saji ko sanabo kurikende bako musigari onde kwa konya ko buri bokima bwechera mukaya gatamete atigire n'abana obeka chingende mutugora no bokima obeko okale kendo irira abana inwage tibaka basigari kwa konya ko rusenda gere yimbesa iriro abana bae bachikuri senjaro morebi sinjatete nenereti no teachers abasivubo kabare kuri ndagere okay tigatuiche echere bono kwa iru egodiaga ngwachi tugasiburu kuwe nando gachikokoro walifu wonde na wosibu kwa nazo mwana bwenzi nasibaka marakane ita no bwibi woko iba mesi ya kabere no kubona nakoiba ya gatatu ndo bari ku violence senzambire elia kana na mangana family issue ntata kiriko twale family tigatura chega bono ya gatatu kusibu kwa gatatu ngigia peni na koletero bari ku violence twajite kuiba nkabwa tonde act asingitire na mob justice ngakugata tonsungire ngairuchana mpaka tatonga taibo kurugoronga no life after death repent your sins before you perish ngaba moyo ritang nande ngaitwa dia kabere ngaba ngiago ita mob justice yago mob justice sina buga tonde act abate bunduki kwa bwate timbo kule tipo ndikende jones omioro ne chinyimbo chinongo muchite mpaka mukaibero umuntu gusenga kibeta tuagete tugasoa nyumba mwae kababa nje musigari bakaburi ibintu bindi bakogenda kumba abakonya bakire litangani boboire batigire ligene geita dio gwako murango litagore tebainderi yakabere bakaritigo omena akanda Tanzania kalenda mariogo akabeka geita kando nabwe kanona agete mbwa tintation linganta itego kwa ngamwako motebie kawe keboko kamonchuaria manga sokoro agetinya manga ria kangaka amanya nabate power ngoso kujige itari ngasoko turonga ngasoko temete ko nkonya karatari konyara katama etu engebane kabere mbakwete oyo tiga no yo baite tu na mobjast baite bagaitu pa dai tarie ke sibachete baite ko oya mai baite ko bakero kan chibunduki baite ko mo pasta kabate tiga sabe dia sabe presa na bekarure ka kiranze baga kana masasi boka abandi bari barama imense oyo ndene ragachage masongabo nero rasetu so yigekyo ekara batamete na bwate tu ngasibichinko ria maboko na maguru ngasingo mutegoro na itetu sana injiete sana masambata ngasire world news so anona ngamete kana kurega tatenguri chiana ekara bagusungo mutegoro agusungo bagoite gose bagusangita ndiba itetu ne chintura gonga kwa ekana sungu ngoitu chingori chiri chia butoka na gonze nari na chagete gusambiririwe miore bikiriko njiterire komune riga bakari gatigara ibuga igaga chintenge chininsamire bawe birisa I witness amaina na zina kete osanabe mono anona jira waite ekero na kwetiria gatatu batemba tete kongita bagakwano mogake gitete oro ona chitu nyama chomo bro yo koria bagagaku akwana muna bagere bana babutura ne tu bakabe ko chibu akana shusinya machiaye akaria akorageri gubakaga kwa punishment arengo mwibinere ya chitiko bachana asabu sina bwatire apuga asabu na somo ndaite mapema obutura ne tu kabire asabu na asaba gere konye ba Kenya niru babekiru chibuni chibunda cyako birabogere bakamate abana ndigiri umuntu oyo otoko mwitaga gukugagocha moyo bona riri umuntu monsabere tobutoro moto tobutorane tobeke ngese tobeke guni ekera nkere batete garo atikere 20 meters bandu team ina gotena na kamete ntarajete kokwa badini ribari okuikureka ikoko komeza gwaika bakagunze bakasoga tebanga ona bari ko ngita kana tete nyasa ikabonja kwao untori tinkwa nimengo korandi escape yana koro sama kore mob justice na masabo na kuleta sama kurigate ngochita ko kwanya kurwa sema justice abana jete boke chinguru chigete
okomesa waigete oyo bigete okoboko motue na mbutore ekera cha banda baturunganise bakwangama okomesa okwarorikana atete oyo no musombo nyase itwitiriga so pagasarenda mari kongita bakamenya ko orio manya to mist na chite itirio kosonu kana chiefs kambi akabeka report kaje kugwa mwana sika ni mwagete na kwa mwagete sina baibia ba ndina mwagete akaumia umanye ni umwachi ko ibere nyuma but pato nona mwagete akaumia nya gwiti nyamaninga igari kondigiri kimore kiri chitochi ko matenga kasaka mwana ke akanga hakane ugagitu itega se to gwitira kara irunya gitari ari na atigete ngo sambu abangi bago sambara ni chitaidi usosengi bako sana masanga ko emioro tako bikuri ko morobera 5 minutes na bekerwa magongo rire ko chintenge nkwa na batengera barabu after the time na getengo ngo iruba kase amakweri ngo tebunga irano wangame tinko na besti mo tu engenere ona litadi igona ngamete yes ker kwanga mu kabirwa no nari batete mbari gonkuna basa gotebe ningo ndi wese komukune to korwana nari masigari chiefs kambi ajete ne gari chief akandosio kanda chiefs kambi soneka kuronga magari ndo bosongo yes bosongo no kero karate oyi tura mauto kagusina yete amautoka abali batamete batete mama ori obwatiru baje kondiki mocha ndinde police ari kimbekire police abo kundi mocha diskutatu nde nyagitari ena pimeto ngatoka ndegere chingoma kianda ko sono motu tinsoniri mani ngana era ire mpaka chipata timbekire na bwate chingoma chishomo rujisamba tangazira world news ngaberi rumande ngwesabera akobeki world news yenga kipatangazi patangazira la korwa pipi landa watenga kijana mdogo sana alienda kuiba huko Suneka akakamatwa akapigwa na paka akachomwa lakini hakukufa kwa sababu aliita Yesu njara ngiriti Yesu lakini kama vera Yesu kirori aliankorete ngo genda turi gucia ngo turoro rwo muna movement na Yesu bono ga kero kwa nyagitari bisungu kwa bere to ngikakena kingi ma antakere ko somtinso niri mbeta kero ko kama manga timbe kiri kama yorosi wa nyagitari nkairo remande mande no naso agusaba ngo sabiro na basibande nkabwena kama nyagusibo igo toruwari na ryo golinde lyonse aye dingo mechichiere cyo kwese gwasabirite gwesabirite tukabwena uri rumande ndanatumeke chumbeko ndanatumeke tune mune riyogo tune chivi lakini dio teria wenda ko sonu tinsoniri pai bonara ko bekeraga bwasa una tenya sai watonge to muntu ndara maberongira ni ongweni ndiko korandi asa ko beke ko bana tunasanga nguru yachera ngo chikorandi no irire bono kairuko kama ko todi no ngetiri ngabuye kina lakini ngasibwa carelessness yo kogenda ko kubati konyorekana ko sambo ngasibutiria ndabu yes robbery with violence akoro kunga simbo robbery with violence stroke 296 iye kare witness ya ko bisaini ya bwenta kongira kinyonge lakini ngasibutiria ndabu yes mwako bere metinyisite ngairu kipos maximum security okay ngai mbosonga gwasibete mbosonga nasibete ngakuru kibos kibos nona yete ngama kutoreka ukabera kiboso matukangaranga quarantine itaite baka 1992 ugakorege sibokia ngaki kero nda ukorege sibokia ngaki experience kie ko bagukorangeri nganje gwako ngo ba prepared usena kie ko bagera kwanya gusiborwe kiagera banta bangi mama itinga ngaki umuntu akuru asechera kero nasibetwe ekoro ngaro bari violence nyo wasibye myaka 3 nenu sinjonsi pi iri bina binde be mada case no koibo ko kondi wa kawaida kozi bire metinye tato kurusibwa yomo mwako yomo kurusimiti nyene ono konyo ngankurusibwa metinye na kero mwaka lakini mutoro bari violence oko korayons turkurusibukeni alabo ndibona asibeturo bari violence plus under probation ya miaka 5 alenge nkore sibo nande ngonya ko report every month for 5 years ngoika alenge kanyanga the amnesty of the president ngoika nga bantu basibura ka bale rest and 6 months lakini ndione kwa kanyora kananga palie kare kam tarehe 1 mwezi wa 6 anda ko December 12 kwa nyora ngi ndwali banda probation twala korake twale ko sibura but ni getekero under probation hatukutu ekanyalekana ndigate 2 months akorangeri bali batete metinye sita ko chanze ntu atarajete kyana jitenga so Bible school bagana tegere ko graduate ya mafundishe Bible school yobo pastor to karangeri unga soka isikotora bali bagante ko siburu ngatika chi Bible jana me ngatika ibitabo me certificate
tugacoka ritu ganyirete ngabona bari bande bakwenda ora basande tukanya tukorangiri bari tugata profession tugatebekera kende tuikaria office tuiranigwe pati gosamira ko tukasiboru aria basigari bajite bantenga ayesi kwaruete amasabao ogendoriye kanisa omenyo inkuigutura bantu kwera barechera bakora chikosi mbalimbali nkwakorete kosi ni kwabete batigite gukora kosi ndi mabu nkokora bari carpentry welding na bikosi chinde kogenda imeya chera carpentry njarengo tiga ringinero but is not to beyond ndare kunyara kana train another case ayo homosexuality nya kwa utakokoro gutrain hu wanjirana homosexuality so ngateba it is better wamanye wo train okay na abuna babange bagokora mangana homosexuality kwanyora bege ayeto musigari kwende chibesa ari rumwe ryo kwegera bajokore binte byoro musigari wakano nende abasigari bande mbarechera bakora homosexuality abasi betu under profession kara kwanyora umwana ngo tibande marangenga umwana wako asute ko miranda profession abatari no muitako bakona kwanyora ojira under profession o train iri gosino musigari ogoja ari onda kwenda abanda professional homosexuality ya chakirite ono wacha kusibwa bosi ogoja kubiko musigari aro musigari pandu ategete okora homosexuality nabasibwa abaendagera abasigari bandi mbaro bagokora homosexuality sinja somerete under profession abande bakinete under profession nabo monto monene ekerago agoika kokora ebintu intentionally a demand tigosibo ogendo aberechera bakabana ko nyago demanding myaka ekaraire tete kono kusema matuko agatente te moment myaka ya toka to nyara komento ekera ko tere mata ke to ko myaka ya mento myaka ke igera under profession ya sibetu bono so botanyi manyeti ya manyete echera grate te ko siburu akogenda so kande no stage mna ko prison bosonga ko nyara ngochire stage amwere koiba makusudi egera bwatu ndekera koiba ko minyakiwo minyako police aira netera adikori mukimo bwa chara mari baratenga bwanka sobo igari ndai kono sobo no yani igari nechera lakini sobo ne echera so bari bakine tanda profession paka basibe kwa konya bako no sexuality agocho kumanyinga ninkorende ko wanja kuragira nabo kuragira utameti what is going on baadaye takotenga ndagirire ko lintagete tokorega ko batayari kwa kare kwinde homosexuality abasigari bakondwete ngatinjo iba korte konte kana rote kipindu pinimo sa maninga agantingo meto homosexuality nero muchakano ya ukimwe timete barakina bana tebetigo bante to andenga kingo ko pimatore to maikuru mego sengo korori bituke benga batende tayari bagateba ko evidence ya bwate taranjera na binte ande to bigo ko fosi ko kora o wanjira nayo wanjira ko fosi te yonga wachi to monta kabitererigwa oyo tagete gote amakonte biringe trustio magere igo na ganyete ritore raini to kwanda kuri ndagere ngachika no mo SSP senior superintendent of prisons kamyo kanga tuga maize gateba afande chande te munande ya my parents lakini mosachuria akantingete ate temba mokai so akarangiri wakawoni na wone tiko gakaniti abasibonsi pia cherengi mango charibu kucheza na huyo bono njenkobo no chitena nduga sibuge sibukinde bono ne family issues inese ngena ndata etorji mai mata nero simikite mbego yo contanta kana con singizia akare itenda que te coño mana nyomete the first time 1970 musfati ya kanda nganyoma baka katano akare patano bako genda ingi bago tira baswati paro te bwino mwibi yo makanda 1 week yo mo 4 days abande 1 month ko naro jete agaba 4 years 9 months akagenda no yo gatano no muganda nyina rutana muganda pasta machi muganda nyina temete ko muganda akajaga nyumugusi atama akamutike gusi agakinero abaganda baba yagankia chire tenera kwari kumwebera litaenda nera agatebi byatebi akangira buru yagandiga gatamara kinya chitaga ko yo stane wenyangi anabekiro sumu serungo gakuka pakaba bagateme meningitis ono oyo igatore kama no yo saba ine igo muswati nando nyomete nyangi agasira ni nyomete nyangi akora 5 months agakwa akabekiro sumu mubekiro sumu family members why mbora kwetera muna mama ekara gitiria mama ndabegeti my brothers
na mono gochaka tibe giti koriyo bogima gwetera chikanisa chinge kabango tebe kana ngana jiri kanisa ya baroki bagende kinge bwate issue somehow takirende nyasa ori goiko kwana okwigweri giri aye agwate plan yo kondo na gutirete mwana onde muswati kwete no gutumete nyitano Paul we stayed only 5 months agakwa baadaye mbangurete ibintu bye nyangi bye muswati no ano itokarete nere nyangi otara como mo pasta ere mbia sirite binge sana pako iva gosengaki ba ekaro ki nyangi to twajete botuko kai keri gonjire gari ke pati bari ba plant ko nyebra bange mbayo emekeri echinde nekere chinde na ndemone kana ale ko iberu na gateba na kwa dimit na tebanga apanda cho mtu ndichaka chofuna ona uleta abantu mono na uleta abantu bono ndiye mono nyasaye na tigana withdraw Wanakigea malikoni hapa. Oh my God. Bono ngakiwacha gusibu bono ni family. Na family bono ikine kiabusi. Diante nga as mob justice na bete chana wate. Abasigari mbate mete constrain. Bono echere na nyata basibu bamkonyete komanyanga. The problem yeta amarieta ndo yororera. Leta kireme delivered. Ni chimbu cha vaivori. Poor parental responsibility. Sagire deep deliverance. So na abagwetera mangane okoba anointed. Kiri liya watenga karu sacrifice obone ruchirana. Okuangama emekeri. Yeso na rueta maninga. Ekiagera mamo mino gwante beti na sambetu. Na sambetu na ye. Akaye kiongotira. Na ayo gasambu gatatu. Ndimo na yete. Ndimo. Ndimo na yete. Nando ndinali mino sambi. Tata na yete karati rozi gari atindete. Akayora tange chiko. Okay. Mumuro mindoro mo katekista. Ayo akoro maego mwese kina ariko mekire yangang na riko. Akasyo koboko riko. Okay. Okayo koboko kumakani arora. Pati agachakarwa riwe Kenya chino bosaro bomo kungwe tori ngomoko omogero renge mo wasunyo metugusi. Mekiro bosaro amabuta nitrogen nga makoro na chakirana. Kamekira amabuta ya kabeko bosaro. Koboko kwa ukairana tamanyite sna yite. Omoke kabiso yet okwete lotibon. Na aswene nete koru asare korara kaga onjo karagata chama iga kayichinsai. So ninjiete mama na yete tato mino na yete mamu mino na yete momuro mino aye moise ko mino abantu batana se family oyo moke mokote umumura mokote no mura kini akwete lakini ayi akwete ka yete na yete chinsani so ira na yo muriro njabete minte kabiri mika yemero no kubwatigwa ne chindeli bono nchubono totebi gore family na kigosiwete nero family ekarana kalete nyangi ya narekan tole mombole ta a condicete omwamate ekere miaka ya era jirani ito sinyaine akabona wati segi sana lakini sobiro korrekana agataka ritangane atete nganguri ngorire nyangi kama tetingo nyara gonu bolemo kyara mo kuti kubeka mete igoro agakondisha ekere mchinga gidigo jikoera ro agatiga kwa kana tata chibesa aswamuka kwa mukamuro minto ogatatu kumbe batore mipango ya kando ekirana nego ko kombo yuyu ego ikira tata tatu baganere kera metenga besa njerete kuyaga switch akamara baminto babere bakabanga na bakondwani ono maiwe agatoka nkwarana ngokwana rino mumura agatoka ojo maiwe agatoka otuma abana babakanga njegete stogo karana bakira natoka takira bakabacha bakwana te maiwevu akokoraba bale mamincha no kwana naye batige ra agatoko gotebye mumuranga na bere ngotuma abana baga kera maiwevu achitino mwana yo mumuraga sofo mwana toza kwa suicide na barabo aya maka manya kubolinga ninte mokorama ngaita kujiskunyi mase baga jete kombolinga kingo korama kumba switchiringa anja kesegi negerege emoke na bato morwate tirni grinder akaras ank chagas akan tarasa kondo mambwate tio morwanya konyi kenga ni kondo menda ke kuba kenda kondi kabisa oyo igo moswiche ti agachage karango torani are kamara dia morori ngate na jirani gacha gototori kas kono morori mukungo yakabwato kakorwa yani my wife agachaka mubwate tukio motuga akaigora akambwatoka akamyoka chigwato morori okareki anyobwata je kongaka abande batetu myoko jango tori bache gotorwani bakanyora bakari gurano bakurano morori kamanya nyoko boko
my brother mukatekista agatimeka advantage ye sina samoro manyenyete ki toka nda kugambira bakamyoka polisi bakanswera nkaigo mene rio ndenga kigenda polisi kweka polisi nkabe kwima ngataka tukwanerane mumuromi ndaka kana finally na wete kinara kini omusaidi yo chibasa njire barwete ngasi miezi 6 akora miezi 4 ngakora besongoga iko kwa chire cherakane na chire cherakane na koruchinchire di ono ekarna remerori yo konyoma akamara wamindo babere mbanta gete mipango ya kando yere isi yo ko challenge sana pango ya kando nkanga muna nangete banta gete babere banta gete bakasai ba kamera mino kabisa katekista abuwate bakaba sacha bali chianko akaraba na ringana liko bako nyibera mogondo nkomanya bakera ndisibya basacha bali bomubugate bakaba ikabako and desbatete konsoira community kinyo oyo momanya to tinete community ekaraje kumanya sarendete so babeire bako program ngaki bako mbekera ringana abakamura ba minto na buchi organizer bakegera mu mintara mo katekista amenyete kwanda kumbwatire mezira ya monjokera romo katekista cathedral so yabere bakonyimokera mipango ya kando nera bantagete paka moge prato gatata antemeti chianga chinke bakemero nyinginga ngo bakonya nde chindagera agantakanga mokani agasoka te bakomo no omukungu omwamate nanko kurete nyarebe gento gete ota eta tenga abakungu ali mokonya kungina nanga motori gete muri okoro busarati so changamoto chebiri chikonyora tikongangete mipango ya kando omukungu yore tole ko moromo pasta iba motegete mipango ya kando baka bakungu bakamotebinga omosacho yale castrated korenga ni biasara okora town uri ya basacha kabakani bono bali babiri bamutagete akonyora basacha bale chianga bamutagete muna babugate bakamara baminto akonyora lingano obekiriro karabekiriro lingano eri taimoke gikundi pate bantu igwete lakini baro jichirani bamanyetenga vekitonya bantu batoregete intene mokane ntotoregete na igitoko bunigu mipango ya kando totatageti era bakamara baminte babugate chianko babugata basate kinyoro okonyora se getire muna gweta no kurama maitenga nataka police ibakanda bandi party just suguma tokobata wanda fasting bona tomenyete kinyoro through the power of prayer tigatore na maigasi ni pora sukene maigatora ndaburi abaiburi ba mbachite baka moyo bali gusimba chite baka sira nainde karati gake nonye baro osonye mbali ngo mbasirite mwaigitasi moko kora reconciliation na barabwegere moigwani kyagera mba gutagete mwaigwana ni mwaringe in good terms. My mother na igete 2003 kana renginya maya manya okonya baseri guru kenyongo abete nkaigore chikanza chinyingiza na siko gospel bed chinyingiza na siko inka nkonya gosawa nkanya sacha kire kwa ngene mabono tukimoko bo past na trinity ekana nginya maya na rikurwa borya ande bakatolika bange bakabasigari machambazi banda bange nanyo muise kana reko nyoma rengo masekere mataibisti atimidi report ka ekira rekantinga my mother itabire that was the chance of her death akabekiro sumu bake kanza katolike manyetenga mama itetu so wandira nanga nyome my dad ekira arwarite nimolendete nyagitari bakogokwa na converse tigiriti cyogonchanda mama na repented aka converse agateba kanyamusombo nyose na tesete so akarigire tata ngara musomse ni bot na ito kana tete ko kimi ni singa ni gitare komoro lakini ngai ko livre kontenga your mother will die komoro sinde imeyense ebete liyo ngatenga tari ko ba moyo ngo kware lakini na rigirite tinya gitare sibali bantebeti ngatete nga ontechire sana but she died cursing my brothers even my dad died cursing them kubaragirira no ne babu watege kundi kirara kana ko ba keningima abako ba support nyasa oriole moyo mbegete ko ba moyo the most assured that the quantity their lives saying to my parents o mama kweto kuragiriri ngakiabaragirira agateba na biranteze to musombo nyasai Mikaeli ekiara ngongura rengi baka chibesa chiri ari Chicago torete ori chibesa libisita obe kasa ko beka my brother yimo katikisto iba but ntina re kuristesa ya mama oba bagere chibesa ekera arwali tago sa my brother angetumenya gitari kacho komwira latest
agatoke sumariete ya mokore bona kerago kwa akwa tenga na bire nkoro mo sombonya sai ebinto nao yo tantageti ndire ngokwa karagire ligonya tago change. Oh my God. So my brother nakaro kadekista ona idaga nyora erodax ni maratatu sinje ko anti my life dan marakabire not marakatatu nyora erodax ni nande dingane ndi ara contest wange ngari sabira akanya chari marakabire ekana bere nkoro bora lisune kachinse motinde bakomnya na binaro kwerete akabera moche myaka 2 ekoro kumagiro igo na tebe tingware ko ndoro baigwe dio bachikombekera pambekire tire ko chinyi bajiga proc kabe barimo so abanyana bibande mbamba bagontenga mumuro mino garo katekista lakini amenyete ko ligichuchini yakoreki agokore kyana bwataine ne chinguru choboroki ta mana amara bwataine tena mariogo timekera abantu chitumbato naibwa nekoragana na associated ya munamangana atari amaya lakini she died regretting and cursing my brothers ni bona ba tori kine my sister mino no moro getiga chite no borogyo bwosiga atete akaba ko bekirere ori koso agokora igasete ko confessing ngibona bago ntandere batago ntiye no borogi mbugate so I'm not very sure lakini my brothers barabunde sure nga pake mebiri abe babada madabau nonda bate ndugete kere ga kiyete my brother omoke kengari kondegete ekia ntevetinga abago itaso mundo magaso tararekana agatakamo sabirigia teke mukaya kaimoka igoro kono my brother ya aborete korokatayo yo kabere na tuete ndo kengoro bere ga igari kere agaja kabaru lakini tekara kia bete ko bogetera so sare go konge ke kabo na sebete bakigateka ni madabau ya majini ekabo gateka nagi ategete imesingi ichinguru chomosunte na kwanga mipanga ya kando yabere chanzo yo kwanga izu na tatu mino nere na kia batebeti adata igo my brother moroseti saringi beke karati getu arekora no mumuro ito koruchafre bakamungani kumira mo mumuro kabere bakatagore nyomba ekerare mwe nyombe iyo mumuro kabere abana mumuro kabere bagasoko morama akomuruta makindi motoriro oyo toriro karuminto gakoria bata ngirani sinarenge mwane ndete ngirane mwane rogoro Mikaeli andangiri baga anyetari banko baragirinde muri cyoseseni bakamira ni mwaye bakamnachite koko. Okay. So my daddy gakwete uragererete my brothers. Namba kwerete nyagitari. Ndina morendete. Ngakiare goteba. Mata bantu bali batamaiti ngukuragereri ningi. Na inde batamaiti ngukuragereri ngubwate chinguru. Bagusiereri bakora nga mugako itiga kwane. Narendete my chinguru chukuragereri ngonga. Narendete my daddy 1 full month. My brothers batariza komora. Na kama somera mariko na motebi ngwa akoreta magosari igana. Mipango ya kando no akorete. Paka na beta na chianti chiaye. Samangana mipango ya kando. I tell you for free. Paka muro minto gatatu. Eba papate changamote singi juna atemete kurara baka na baiwa. Kamonyoranga stema kumuita. Bakungu baba bane batwere baka ni chiango. Kazi getene yani sinki niretenga Sodom na Gomora. Yakara tiko nyarikana ebituko byokorekana Sodom na Gomora. Se menya tenga Sodom na Gomora. I say it for free. No, Bwana asifiwe. So kerna ngiti mbanga yakana na moge brother igabi alirine yanko. Bake maikanete baka se serikali. Oyo mojiv oyo rengo narueto osuchete togetu na community njina my wife things living anagete oyo go cost itwe agana atiga na fasting kati tenga omusubati yo konya gotebekana nga mokano romorogi na bande na kora fasting baka nkamanigunga musubati yo so bogare kubgatera na ise yana ngina baitaise bagatama go chikiricho isaka moragiriri osense mocho toteitwe musabira ototebinga yoro morogi nyarebe na nyarebe bakungu babere okorwa setore wirana sebara batei moka maiko moka majira ero babarogi tozo kominyo kigo ekirenge kenana nkeringa tinguru chaba chaborogi njiri okoragas endogia kabere mipango ya kando watuko noje si menya ta koru kwekenyrogi koru kwotamba ase koru kubwarori kosebu family abo mbongi mboro watemire gusarendekera banyoranga muna baganye guswichi kuna abakungu be brother kindo tamaranga na rekorota ba oji konro bacha gatenga na ndo chiri tumuburukani atame but this time round nyasa yangu anerete nga tori gusuka
Mugano no mutambe na indi no mwansuke gima nandi no bwato gosemia mono sana n'abantu barayo tegerere mbebwatira amangi na kwimanya amangi kyagera like bono munimiki yicindiri kubwati abantu mumetingi mikayira ana usimika yukuragirirwa nero basiyererite abantu batanga ibindi bintu busa umwako yumonge nitiga kwana kwire lakini ntumaitenga there's power in the altar altar chikinka mikayi family spirits mika jisoko ni jisokororia anyway hasenga chisa chetondo chiatamire chiagendire mono sana ya timanye tinga no gwatikende gwatikeiro rato tebi tutarasieka use tutarakora mbake yaito so kurane mangana yamba naringa through experience aso bibina akarate miaka 3 ende kembe giten bwa twawaremu chinkanjiri twakonda koiba twanyora sire surrounded magasoko nda kwanyora fence teyo otuko kwanyora kayabe ne tukose ukuta mugaso fence teyo otuko kwanyora fence iri asani twakonda kwaranga no modro woke compound yani nyombe compound iri koi somo kondomo gima kata kanyanga kero kusabanga nyasaye weka ukuta wa moto usunguke compound ulinzi nawekwa kaya baba kegeita ndwegete chi compound jinde okanyoranga litogeta na round tokora takero kena manyeni tasoka iskatu bwate tonya abantu bari babwate shorts kwite changa chindabo yekero korangeringa nyasaye tomobori ni wa mareka ebagocha acha korenda igo chinyomba njiro mwara kwende chini chinyomba cha bakristo chinyomba chonde bwense chaba chore abantu bamenyerate chinguru cha machini ne chinguru chimusonte kana kwanya abantu begete changa chimamuti whereby these magic powers was demons bali ndete mna bali byatekemeto amariogo lakini abo gotoreka nkanyoranga ibe korendwa and from that time for many times goikere bakamuna abantu gate ngombe bantu batemire batete go chas nyombe emere said nende koditereka diambe gate gita ngombe koraro bantu batemire marangi bache ko kubuna baibe ngombe tuora ki utwa batokonyera mara moja nje na my wife bata mabagenda amen so egi ntonte tako tebi origereti oitabe gotoreka ntu ataimeti asande njera ko nyamanta monta ko kurwari tole side abantu batane side abantu batanto mo time to agwikagati atomo bwate chitoro chia tuwata tuwago tujo taboka twanyoro itiri kama gufuma ndio monto mongato muri bintu twaka nyo yo kwana baadaye ngaki ngana tetabu saine ngana ori toro chikorwari to magusundo kalimo chitoro chikababwata igo ekero gwitando nsia sakoro kana ratari neko bwate Yesu Kristo none chibunduki gati you can pass abako penetrate go obuyambora asinya sai amateza na etereta mangari faida nduzi rio bwoba na wenere pressure you must imbwati bikoro ngo bekapaka number 6 wetera sobora libwa ni miaka na bere menga machambasi chibunduki batoriki polisi ana betenga na polisi na batebia sigari wewe na bunduki pira Yesu umepotea na bere mbwato busana basigari abande bakabantenga toko to list y'abantu abare batete go kwangaisa tonde chikubo bata na batebe I cannot exchange spiritual warfare with the physical Mbie mono sana murandia nyasaye tiga kubiki mwana ndi tiga guseseni agende kuna gutebia abantu bayo borori obubwao for sure no borori umuntu agotegerera iga uyu taturi kusuta unchoreri nonyo no muibi no morogi uta unchoreri no umuntu gwate chimbe uyu no jana point nda de kwa na banda mtu tarakora ege sambo kere gari seito masongo so tamba mongina na ro konyore omorebi 24/7 okoro kwaris ekera arigiririo bugima bwane no mugako nkonyu barengi akaro matanga agacha mwane agateka ki pastor machira na chandikire nsabere awade bwate bible nkamusabia masaba gataya amarutanti nkamatia amarutanti okera kulasti yumo tenyunane narete mwana musabiri tiga kachagatiga amarutane kuchokera maru amen musacho yakaragatiga maru no turige ta mabere akaruku aris musacho akaruku choni oseniki ni makamani bamenyete very yani bamenyete buyapi nane kwa tebari katoliki no bare bakandika sagaturiki utamba batige to warebi bari biya bakobanga nabanta bagutukombwa kiri bareretire bari buya na bandi chise machinde siko tiga te monte gara tori kira mbwate 50
Mutebi atiri nganaria Nyasaye agende kanisa Nyasaye makoni. Asante. Mbia mono sana, mbia mono. Basi umwanchi itu umurigiriri broadcast ya tukwanirane mbia mono asinginchu gwancha koba mona into aschi tagikechi twabera monaye usichinsecho twabera monaye twibakogenda gari ase YouTube channel itu o subscribe o share na boigo watch na boigo ntorase mitandao yonse Facebook, Twitter, X chons no toregabo no nye no mtandao kurukwanga TikTok no tore ogotonyora basi bono mbia mona singincho gwancha kobera nancho nakoletere pindi kiga mono mugeni one akuruku Pastor Michael Machuki nanche no yomino Mary Kerubo kuikanande chinga kichinde tiango tumerane ase ebukasi ende irache. Amen.